Иӡыргахаз ашәҟәқәа руак Абзагә ианылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарыла иҭахаз Леон иорден занашьоу Абзагә Гәыргәлиа изку ажәеинраалақәеи астатиақәеи, афотосахьақәеи, асалам шәҟәқәеи. Иара редакторс иамоу апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа аилатәара аартуа иазгәалҭеит иахьиҭыҵыз ашәҟәы ишаанарԥшуа аԥсуа ԥҳәыс лҟәыӷара. Сгәы иаанагоит, ари ашәҟәы знапаҿы инеиз иҳанаҳәо акырӡа ыҟоуп ҳәа. Аԥсуа ԥҳәыс лхаҿсахьа, аԥсуа ан лхаҿсахьа, ԥсра зқәым, ӡра зқәым, иахьатәи ҳиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа раԥхьа игылоу урҭ зааӡаз ранацәа. Абзагә Гәыргәлиа иан Нели Чачԥҳа Гәыргәлиа аԥсҭазаараҿы илзымҳәаз ажәақәа ашәҟәаҿы иаалырԥшит рҳәон еизаз. Уҩызцәеи уареи шәгәымшәара иааӡоит ихьыӡ зҳауа аҿар. Абри шәыхьӡ зҳәо ашәҟәгьы дара ирзыскуеит, абас лҳәоит автор аҵыхәтәажәаҿы. Аџьабаа збаз ашәҟәы аредактор аԥхьа бнаргыланы, иҭзыжьыз Даур Наҷҟьеиба инаркны, зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Убри анаҩсан ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аибашьра хлымӡаах анцоз, Аҟәа амацәаз инҭакыз, ақәырцә акәшан иангылаз, ахәыҷ иаб иҩызцәа ицхраан, аҩныҟа даҳгартә аҭагылазаашьа анҳарҭа, ҳаԥхьа атанк гылан, ҳашьҭахь атанк гылан, абасҟан дҳаццеит Валери Бигәаа, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба. Зыҷкәынцәа иҩызцәаз, анаҩс лахьынҵак зауз анацәа Гәлиа Кьычбеи Нели Чачԥҳаи хьаак еиднакылеит. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны имҩаԥысуаз ақырҭуа-аԥсуа еибарххарақәа ҳҿар даараӡа ирныруан, лҳәеит Гәлиа Кьычба лықәгылараҿы. Ус иҟалеит, нас, аибашьра ҳаҷкәынцәа зегьы ианцоз, сасгьы дрыцны дцеит. Аха сара уиаҟара исзеилымкаауазар ҟаларын абри аибашьра алакҭа. Абзагә данҭаха ашьҭахьоуп ҳара абри аибашьра изакәыҵәҟьоу сара хаҭала ианеилыскаа. Унан, сӷьаҵәыӷьаҵәуа шәсышьҭуам ҳәа саналага, исыԥсыхәои ҳәа анысҳәа, Арзамеҭ ус иҳәеит, Нели Чичба, Абзагә ҳаҩыза иан ианылычҳа, баргьы ибычҳароуп ҳәа сеиҳәеит, аха усҟан дышҭахоз сара схгьы иааиуамызт. Ашәҟәы иҭлыжьыз ҳа ҳзы даара ихьӡара дууп, иҭабуп, Нели. Абзагә Гәыргәлиа иҩызцәа дыргәаладыршәоит иарбан усзаалак аҿы амаксимализм аазырԥшуаз, аибашьра адәаҿы зхы ԥхьазымкуаз аӡә иакәны. С самого раннего детства был такой приверженец максимализма во всём. В Абхазии много таких ребят было, которые такие же были максималисты, и максималисты в том числе и в патриотизме. Абзик избрал для себя единственный путь: быть максимальным в проявлении своего патриотизма, взять оружие, и одним из самых первых он погиб. Потому что лишний раз спрятаться, это было как бы против его естества. Он это просто не представлял себе. Ашәҟәаҿы еиҳаракгьы угәы зырԥшаауа акы акәны иҟоуп Абзагә арра даныҟаз иҭаацәа рахь ииҩуаз асалам шәҟәқәа. Дрызҵаауан зегьы, иуацәа, иҭынхацәа, игәылацәа, иҩызцәа. Зегьы рзы игәы былуан. Асалам шәҟәқәа ҩуп аххьаҳәа ԥсышәала ицәажәо. Аӡыргараҿы иқәгылаз иазгәарҭон асалам шәҟәқәа рҩышьа ишаанарԥшуа Абзагә илаз абаҩхатәра. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны деибашьуан ихы дамеигӡа иаб Борис Гәыргәлиа иакәзар каламла. Борис Гәыргәлиа дпоет-трибунын, иҳәеит ажурнал «Алашара» аредактор Анатоли Лагәлаа. Абри аҩны ибзиаӡаны иагәалашәоит Борис Алмысхан-иԥа абас ҭаацәашәала ашәҟәыҩҩцәа анеиқәшәоз ицәажәарақәа, амца ихыдды. Уи знык дцәажәан даналгалак, ишьҭахь ацәажәара даара игәаӷьуацәан. Избанзар, уи жәытәлаҵәҟьа ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа доуҳатә литература, ҳаԥсуа ҭынхақәа зегьы-зегьы иара изааигәан. Убасҵәҟьа дыҟан иара иҷкәын Абзагә, аибашьра ианалага ҳаи анырҳәа, раԥхьа иҵҟьаз, акгьы азнымкылоз, раԥхьатәи ахы аанызкылаз згәышԥы. Аӡыргараҿы Борис иашьа Игор Гәыргәлиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит еизаз зегьы. Аибашьра ҳаҷкәынцәа ықәҳҵеит, аха Аԥсны рыхьчеит. Изыхьчаз ҳаҷкәынцәа роуп. Сара абри ашәҟәы санаԥхьа, иаша уасҳәап, абарҭ изыҩқәаз иҩызцәа, аиҳабацәа, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит иҩызцәа. Дыԥсижьҭеи уажәшьҭа, значит, 25 шықәса, 26 шықәса ҵит. Есышықәса даниз амш аҽны Кәтол инеиуеит. Данҭахаз аҽны Шьрома ихалоит, нас анышәынҭрахь инеиуеит. Уи иаанаго уи ауп, абзигь ҳадгыла, мамзар иԥсы ҭоуп. Раԥхьа схырхәоит, срыкәыхшоуп, инырымҵыз дара рҟны иаабо Анцәа иҟаиҵа. Борис Гәыргәлиа имаҭацәа рхәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашәҟәы «Абзагә» иаанарԥшуеит аԥсуа ԥҳәыс лаамысҭашәара, леилкаара. Ари баҟоуп, зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз лыҷкәын изырҳәон иқәгыланы ицәажәоз. Ашәҟәы иануп иара убас Борис Гәыргәлиа иԥа изикыз ажәеинраалақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.